Na ola kato le meditasio al kainga lotu o mua i le kapela o Sangato Petelo Sanele i mua o le misa na momori le tamana whakalau maali o le palokia. Ma opo le poturei nei le kau aliki mahe mwhai puresione o komunio whakatasi mo lala tau kakai i se loto e tasi. Aska rutu valu o apelili ele aise ngalo ki e pater ferisa kai kile kofe ko ina whaka amuai ke whai na voto whaka oki kue whakoro na tupua le maritile. Sangato Petelo Sanele matapuna o lotu katolika i uvea muftuna. Ko Petelo Sanele, ko i whuki ane hau o au mai te lotu ki a tātou. Pea taru mai ai pei ai te tau furi. E tau whakamauhinga whuki a tona hau. Pea ko he konga mauhinga ai ki a tātou. Ko he aho au hingo au i tāku whakasiosio toko tahi ko he aho manu ia ai ki uveane pea mawhutuna. E lawe ia kita pea umahalo i te kāinga lotu furi. Ko te huine puluhia Petelo Sanele ke tō mauri ai. Ko te konga pea ia wheala ke lawe i te aluanga o te whakaukau, ko te manu ia pea mo te u karasia furi ne tō mau mai a Petelo Sanele. Sangato Petelo Sanele kol whakatawhito anga ia or kāinga whalani mo tātou motu e mokomoko le loto ke tu o taluai ke le ese mawhai ke tō motusi le whi alwhani le nā. Ko te whakaamua mpea ki sio na aho manu i ani. Ke sio mai te aluanga tana whakawhawhonga mai te tona uhinga manu ia. Ke na whaki mai he loto mālohi. Pea mohina loto whi o whaafani. Tā whito te kolofoki ani e au taupau ki ai. Ke na tō whakaaonga ia te aluanga o te mauri whakatātou i te tō whenua. Ko te wheo whanaki pea mo te whaiwhaitahi. O anga pefe tu ufuli e kato tu uma o le teuteu e si uaful whakamanatu o le maritile o Petelo Sanele me whakataritali o le kakai whakalongo ki le mamalu whakawhenua. Na whakao ki le whakatasi maunga ki le mako whanau tupulanga o le whakolo o halalo.